2-3, 2-4 үөрэх дьылыгар Баатыр орто оскуолатыгар биһиги агролаборатория диэн биология химия кабинетыгар биологическай класс вертикальный теплицэлээх лаборатория арыйбыппыт. Ол лаборатория арыллааһыныгар биһиэхэ күүс көмө буолбуттара Людмила Валерьевна Николаева уонна саҥа олох тэрилтэ үлэһиттэрэ. Оттон бу агролабораторияны тэрийбитэ биһиэхэ сүрүннээн проекпыт салайааччыта Жиркова Дарья Степановна көҕүлээн иилээн-саҕалаан ити проегы үлэлэппитэ. Онтон основной идеята диэн биһиэхэ булаана бу агро хайысханнан Баатыр оскуолата бу кэнники сылларга урукку баһылыкпыт Иван Николаевич Матвеев көҕүлээһининэн АГАТУну кытта агроклассы АГАТУ диэн дугуор түһэрсэммит сүрдээх үчүгдүк үлэбитин аҕалаатыбыт дьаһаныыбыт. Ол курдук бу лабораторията биһиги оҕуруот аһын ити саюры технологиятынан вертикальный теплицаҕа оҕуруот оҕурсуутун оҕурсуулары үүннэрэбит, салааттары үүннэрэбит. Биһи олорбут сааскы өттүгэр ровно ити авитаминоз кэмигэр үрдээх үчүгэй баай витаминнээх оҕуруот аһынан аһааннар тоҕолорбут бары астынаннар төрөппүттэрбит да махталлара үрдээх улахан этэ. Оны таһынантан апрелинге биһиэхэ эмиэ бу Айсен Сергеевич уонна Людмила Валерьевна семейный бээлэрин дьи бэлэхтэринэн инкубатордары бэлэхтээбиттэрэ. Мөлүйүөн аҥардаах курдук суммаҕа. Ол инкубатордары үс инкубаторы би корейскай, икки российскайдар. Ол инкубатордарга би икки төгүллээн хымыттары олордон таһаартаан көрдүбүт. Экспериментальный бэрээдэгинэн диэн бастакы сырыыбытыгар биһиэхэ туохтар несушкалар диэннэр. Ол несушкалар булана олохтоох бу куораттааҕы птицефабрикаттан биһиэхэ тан подарок курдук Василий Сергеевичтаах бэлэхтээбиттэрэ. Бу сымыттара полностью үс инкубаторы толору барыта сымыттары оҕолору кытта бары үчүгэй бааты угаммыт барытын көрөн-истэн харайан хас биирдии сымыттарга оҕолорбут подпись туруоруннар ким ымыыта бастакы тахсар эбитий диэн бары ол күнтэн ыла үрдээ үчүгэйдик өр били бэйэбит оҕолорбут оҕолорбут оҕолорун курдук дьону үрдээн үчүгэйдик бүөбэйдээн көрөн истэн манна да барытын тутуһуллар влажнаһын диэн халгынын диэн барытын көрөллөр оҕолор үрдээн таха таххалар үрдээх олох эккирэтиһэ диэн экскурсовод курдук хороҕортор бэйэ-бэйэлэригэр кэпсэтиһэннэр Те бастыгы выступленияларбыт ровно тонно анаммыт күннэринэн ый курдугунан уже тахсыбыттара. Иккис партиябытыгар биһиэхэ улуус баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов үрдээ үчүйдүк поддержкалааннар, кинилэр көҕүлээннэр усхан өҥү биһиэхэ туох бройлер хымыттарын Москваттан хакастан аалтараннар инкубатордарбытын эмиэ барытын угаммыт Үрдээх үчүгэйдик эмиэ бу анаммыт күннэрин барытын эмиэ бэрээдэгинэн туох баар тугун барытын тутуһаммыт таһааттаарбыт Айсен Сергеевичка Людмила Валерьевна Дмитрий Ивановичка махталбытын биллэрэбит. Үрдээх үчүгэйдик бу производственнай программаҕа нэһилиэнньэҕиттэн күүс-көмө буолбут бу онно биһи бэйэбит эмиэ кыра кылааппытын киллэрбиппитигэр оҕолорбут үрдээх улахан баай опыт ыллар диэхпитин баҕарабыт. Сейчас вы на заднем фоне видите то, что это стеллажи, где имеются салаты, но также иногда мы тут садим огурцы, чтобы они проросли, потом уже садим их сюда. Они сейчас растут, они не растут на земле, они растут на минеральных пробках. И мы их посадили еще в сентябре и думаем то, что они дадут свои плоды уже в, э, в новом году. Тоҕус куурусуну уубутум биэс несушка уонна түөрт бөтүүктэри Оскуолаҕа мин курс несушкабын бастакы сымыттаан буолан бастакы буолбутум уонна наһаа үөрбүтүм. Биһиги бу кууруссаларбытын туохха маайыга ылбыппыт сөп. Кинилэр була уопсайынан муус устар сүүрбэ бииригэр тахсыбыттара инкубатортан. Онтон маайыга булана тархаппыттара. Аны бу уолум холобур постоянно оскуола кэнниттэн көрөр игин буолан кэлэн баһаалысталыахха диэн көрдөспүтүн онуттан сүбэлэһэн иннээн бараммыт буолунаммыт бу ыламмыт иитэ сылдьабыт. Маай иккитигэр ылбыппыт, бастаан дьиэбитигэр тута сылдьыбыппыт. Дии? Дьиэбитигэр туппуппут, онтон халлаан халыйбыты кэннэ теплицаҕа таһаарбыппыт, онтон уйа тутан биэрбит аҕабыт. Уонна чэ бу билигин кыстыы тураллар. Уопсайа 9 туох ылбыппыт, чоппууска ылбыппыт, онтон түөрдэ бөтүүк, биэһэ куурусса. Онно бу кууруссаларын хааллараммыт иитэ сылдьабыт. Бэһиэн бары сымыыттыыллар. Атырдьах ыйын сүрбэ биэһигэр бастакы кууруссабыт сымыыттаабыта үөрүү бөҕө. Онтон билигин аны бары бэһиэн сымыыттыыллар. Биһи дьиэ кэргэммит алта чоппууска ылбыппыт. Онтуйбут да сайыны сайын аһатаан, бүөбэйдээн улаатыннараммыт билигин кыстаан тураллар, этэҥҥэ үчүгэйдэр. Икки бөтүүк, түөрт куурусса витаминизация барыта көрүллэн билигин бурдукка көспүттэрэ, бурдугунан аһыы тураллар. Онуттан этэҥҥэ кыһыны туорааннар, аны сайын саас хойутуу маайыттан сымыттыахтара диэммин эрэнэбин.